Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu Wali Murid SDN Gurusari 3 yang saya hormati, anak-anakku, putra-putri siswa SDN Gurusari 3 Kecamatan Tarokan, perkenalkan, nama saya Ika Mei Setiasih, Sarjana Pendidikan, Kepala Sekolah SDN Gurusari 3. Hari ini, Senin 12 Juli 2021, kita memasuki ajaran baru 2021-2022. Karena masa pandemi, kita belum boleh melaksanakan pembelajaran tatap muka. Untuk itu, Ibu akan membagikan video tentang lingkungan sekolahmu, tentang kelasmu, dan tempat-tempat penting seperti tempat bermain, perpustakaan, ruang ibadah, toilet, dan juga Bapak Ibu guru kalian serta staf yang ada di sekolah kalian. Kepada Bapak Ibu guru serta Bapak Ibu wali murid, kami mohon kerjasamanya karena kami akan melaksanakan pembelajaran jarak jauh dengan sistem online. Pada anak-anakku, tetap semangat belajar ya. Raih cita-citamu. Meskipun pandemi, kalian harus tetap berprestasi. Selamat menyaksikan video yang akan Ibu bagikan lewat grup kelas masing-masing melalui WA dari Bapak Ibu guru kalian. Demikian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagiku cerahku, matahari bersinar, ku gendong tas merahku di pundak. Selamat pagi semua, ku nantikan dirimu di depan kelasmu, menantikan kami. Guruku tersayang, guru tercinta, tanpamu apa jadinya aku? Tak bisa baca tulis, mengerti banyak hal,